angka kadona. Olo. Walau ragu melangkah, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Jomba jambar tu pamarenta setempat na boan hami sian Simalobuk. Pamarenta na boan hami sian Simalobuk. Dari desa Simarlobuk. Iya, ya. Kota Simalobuk ate. Na boan hami sian Simalobuk. Jomba jambar pasuhut tu parhalado ni huria hasuhuton na boan hami sian Simalobuk. Parhalado ni huria. Parhalado ni huria. Kuharapkan saat nanti cinta kita kan bersemi. Pasupasu pardongan saripeon angginami di bagasan sadari on. Alani pungu do hami na marhahamaranggi pomparan ni ompunami Toga Sinaga rap dohot raja ni borunami. Alani i, amalanami, asa baenonmu jo gondang mulamula i, asa marmula na denggan dohot na uli di hami pinompar ni ompunami Toga Sinaga. Baen damang ma. Molo acara adong ma annon tu hamu boru baenonnami. Ai tung dia adong sala angka pangalangka dohot angka pangkataion, baen damang ma gondang somba i, asa marsomba hami tu raja na liat na lolo. Liat panggabean, liat parhorasan di hami pinompar ni ompunami Toga Sinaga. Baen damang ma gondang liat i asa liat panggabean. Upacara di hamu boru, huleng hami. Sadari dibuathon hepengmuna i. Molo hita nga sae sahali. Songon i ma na malo nami. Alani las ni roha nami di bagasan tingki on, i ma di naung mangalap pasupasu pardongan saripeon anggi nami. Ndang holan tingki tagelleng memeon, nung magodang pe tong do memeon. Jadi baen damang ma gondang marmeme i asa humeme hami angka ianakhon nami dohot anggi nami di bagasan tingki on. Jadi songon i ma di hita ala ni waktu te, molo marsisiuk-siukan nunga sahat ma i. Jadi di partingkian on, mauliate ma hudokkon hami, apalagi ma di hita pinompar ni Ompunta Toga Sinaga. I ma tandana hita, sisada boru, sisada anak. Jadi molo hita nga hualampatan nangkin nunga salpu ma hita marsisiuk-siukan ate. Di bagasan tingki on, asa tapasahat hu raja ni borunta, ala sisada olop do hita, sisada saut di bagasan ulaon on. Baen hamu ma sian i musikna ningon ma. Songon on ma dokkon hamu, ndang na malo mangajari. Ala jongjong dison raja ni hulahula nami on. Asa husiuk-siuk hami jo dohot husombasomba hami angka raja ni hulahula on. I do sidohononmu. I do. Ah, baen damang ma. Naung i ma hata ni boru i. Naung inum ma i. Sude, nata jual gada, sude. Na malo nami, baen damang ma gondang poholpohol i, asa hupohol hami hela nami on dohot boru nami on dohot ibebere nami on. nami. Gabe, Bang, gabe. Ala nunga dos roha nami dohot raja ni boru nami dohot hami na marhahamaranggi, asa baen damang hasahatan dohot tu sitiotiona i. Jadi mangarade ma hamu, raja i, rombongan ni raja i, hulahula nami Pasaribu, asa hujouhon hami. Jadi sian dia ma parmasuk ni raja i nangin? Sian an do? Salpuan on rombongan ni hulahula nami Pasaribu, laos mangihut ma tulang nami Simamora, tulang nami Simbolon, bona ni ari nami Siringo, songon i do hulahula ni anak nami Sihombing. Songon i ma hupabotohon hami. Alani na malo nami. Gabe, gabe, Amang, gabe. Asa hutomutomu hami jo raja ni hulahula nami on. Baen damang ma gondang tomutomu i. Horas ma di hamu, amangboru. Horas ma angka raja nami. Jadi tor tusan ma ditorushon raja i. Sahat ma ditorushon raja i. Baen hamu jo tikar di ibana i disan. Di hamu raja ni boru i manang bere, baen hamu jo tikar disan. Ai sabulan. Sabulan ma raja nami. Sabulan, sabulan. Ia, ia, olo, olo. Ujou hami baen on. Ijo, sabulan ma raja i, sabulan, ia. Ia. Ma di raja i. Baen hamu jo tikar di ibana i tu bariba. Di hamu boru na manang hela nami. Baen hamu jo tikar husan. Molo dison annon pe tikar. Asa adong do hundulan ni raja i. Ia, ia. Horas ma di raja i. Jadi di hita rombongan na ro sian Simalobuk, di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Tatea Bulan. Sahali masuk ma hita, laos songon i ma di hamuna hahaanggi nami, dongan tubu nami na di Sigalingging on. Rap ma hita mandapothon pamoruonta Raja i Sinaga dohot di hamuna raja ni hulahula nami, asa dung simpul hami, rap udur ma hita mandapothon amangborunta. Molo dung salpu rombongan ni hulahula Pasaribu, laos mangihut ma tulang nami Simamora, tulang nami Simbolon, bona ni ari nami Siringo, dohot hulahula nami Sihombing. Ba na i bere tulang. Hamu marhua dohot hamu ari. Ndang boi dohot hamu ari. Jadi molo dung singkop tajou raja ni hulahulanta, tadompakkon ma tuson. Ia. Asa. Ia, tadompakkon ma tu jolo. Ia. Ma gondang mulamula, laos ampehon ma sahat tu gondang sombasomba. Mauliate ma. Malashon hami di haroronami marhite asi dohot holong ni roha ni Debata, jala nunga be hujalo hami di angka gondang mulamula, di angka gondang somba. On pe hupasahat hami tu hamuna, asa uduti hamu ma tu angka ulaon na mangihut. Jadi songon i ma angka raja, leleng di jolonami borumu, ndang hea be ibege hamu soarana. Di bagasan sadari on asa bege hamu jo soara ni borumuna i dohot mardongan uning-uningan. Jadi mauliate, amangboru. Laos songon i di hita rombongan marga Pasaribu, nang songon i na marhahamaranggi na mardongan tubu, ro di hulahulanami, hombar tu na ro amangborunta marpudun saut, ndang adong di hita na manortor. Marhite ende ni anakkonta do. Jadi Dua holong nunga sada, holongmi nang holongki. Dua roha nunga domu dipadomu. Jadi songon i ma di hita marga Pasaribu. Molo tung adong di angka las ni rohanta, songon na laho mandapothon di na patadu sorana borunta dohot helanta. Asa tadapothon ma borunta songon di angka na marmeme. Dongan mengkel, dongan susa, unang be hita marsida. Saleleng di tano on. Ai nunga saleleng di tano on. Boi ma au songon on taholongi ho, ale hasudungan. Ai nunga hupillit ho, ai nunga hutodo ho. Ho ma donganku ito, dongan matua. Ai nunga hutodo ho. Ho ma donganku ito, dongan matua. Taholongi ma au songon on taholongi ho, ale hasudungan. Ai nunga hupillit ho, ai nunga hutodo ho. Ho ma donganku ito, dongan matua. Ho nama donganku gabe, dongan mengkel, dongan susah. Unang be hita marsirang saleleng di tano on. Taholongi ma au songon on taholongi ho, ale hasudungan. hubaen hita marimbang hasian. Botoonmu ma sude na laho di ho. Ndang peduli au manang na songon dia pe ho. I ma holongki. Naeng ma nian diboto ho hasian. Tumpahonku hadameon di lambungmi. Asa tung nias sonang manjaga holongki. So adong huhalomo laho di au asing sian ho. Hupasahat ma tu ho holongki. Ndang mangolu au molo so ada ho. Sai anggiat ma di ho salelengna. Asa tung nias au dohot ho hasian. Di ho ma salelengna. Naeng ma nian diboto ho hasian. Tumpahonku hadameon di lambungmi. Asa tung nian sonang manjalo holongki. So adong huhalomo laho di au asing sian ho. Hupasahat ma tu ho holongki. Ndang mangolu au molo so ada ho. Sai anggiat ma di ho salelengna. Asa tung nias au dohot ho hasian. Di ho ma salelengna. Hupasahat ma tu ho holongki. Ndang mangolu au molo so ada ho. Sai anggiat ma di ho salelengna. Asa tung nias au dohot ho hasian. Di ho ma salelengna. Di ho ma salelengna. Di ho ma salelengna. Hulahula nami mandapothon parumaen nami rap dohot ianakhon nami. Laos marbungabunga do tangan ni anakhon nami dohot parumaen nami dibaen raja i, ndang tarbalos nami. Tung pe holan tamiang singkat ni hamangkamualatehon na pinatupa ni raja ni hulahula nami, las ma roha ni raja i asa dohonon nami ma manggoi dohot tamiang nami, sititi sigompa golang-golangna pangarahutna. Songon i dipatupa hamu tu parumaen nami di onak nami, las roha nami, asi roha ni Tuhanta Debata, sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Apa bolak? Borhat hita, iya, iya. Dohot sulang. Sulang, iya. Dohot ni on. Songon i ma rajanami, raja ni hulahulanami Pasaribu dohot rombongan. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami laho pasangaphon raja i. Ba las ma roha ni badan ni raja i, las ma roha ni tondi ni raja i. Anggiat ma pasupasu raja i tu ari na mangihut, asa boi huta ma sian on baenonnami laho pasangaphon raja i. Songon i ma sidohononnami angka rajanami, saotik sidohonon songon hata ni natuatua. Bagot na marhalto ma inna di agatan di robean. Horas ma raja i na manjalo, songon i hami gellengmu na mangalean. Sidok boto hami angka rajanami. Indahan tu hasuhuton on, indahan. Jalang. Indahan tu hasuhuton paranak. Jadi hundul ma hita di ingananta. Jadi laos songon i ma hita, jongjong ma hita. Hamu ma tu pengantin. Na i Elis ro jo tuson. Na i Elis ro tuson. Tu pasamot. Boan hamu jo indahan i tuson, tu lombung ni kibot on, ndang adong dope indahan i son. Olo, olo. Jadi tu simatuana. Boru nami, di bagasan ari na uli, ari na denggan on, mansai las rohanta, ala boi do hita di bagasan dame las ni roha na sian Tuhan i. Lumobi ma naung manjalo pasupasu parsaripeon ianakkonta, ala ni i dipaboa hami son, i ma dengke na ganjang, dengke na mokmok, dohot indahan las di atas ni pinggan na hot. Asa anggiat tutu tu joloan on las ma daging dohot tondimuna, jala songon i ma hot panggabean parhorasan, jala saur hamu songon hata ni dengke on tu joloan on. Antong tambaon nami songon hata na matua na mandok, asa tintin na tinompa ma hotang golang paraukna. Otik so sadia di angka dengke na boi tarpasahat hami sian hami hulahulamuna, Tuhanta Debata ma manggohi di angka pinasuna. I ma tutu angka rajanami. Tajalang be ma na jolonta. Tahatuahon ma. Angka di hamu helanami, buat hamu jo piring sian jabu, pasahat hamu tu raja i. Sinaga do suang songon i berenami. Dison hami ro tulangmuna Simarmata di na manjalo pamasumasuon pardongansaripeon hamu sian tonga ni bagas ni Tuhan i. Ro hami dison tulangmuna Simarmata. Dipasahat hami dison dengke simudurudur. Tangiangnami tulangmuna Simarmata tu joloan ni ari on, asa mangudurhon anak, mangudurhon boru ma hamu tu joloan ni ari on. Songon hata ni natuatua ma pasahatonnami tu hamuna berenami, bagot na marhalto ma di agat di robean. Horas ma hamu berenami na manjalo, songon i ma hami tulangmuna Simarmata na mangalean. I ma tutu. Jalang hamu. Pasahat hamu ma tu raja i Pasaribu. Ia. Songon i ma angka amangboru, molo sian hami rombongan Pasaribu, songon i ma dengke na boi tarpasahat hami. Uduti hamuna ma. Olo. Ma di Tuhan, nga gabe jala horas. I do tutu lae, ito, di siala ro hami dison tulangmuna na mangkalashon las ni roha, di siala na mangalap pardongansaripeon nangkin hamu lae ito sian bagas ni joro ni Tuhan i. Dison ro do hami tulangmu di na mambuat dengke simudurudur. Anggiat ma tu joloan ni ari on rap mudur ma laengku dohot ibotongku mandalani ngolungolu siganup ari nang sidalananta. Jadi songon hata ni situatua ma dohononnami tu laengku dohot ibotongku, asa sititi ma inna gompagompa pararukna, tung songon on pe na boi tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Mauliate. Jalang, jalang. Di angka pardalan ni jambar annon songon na waktu. Songon i hurianta i. Ni on jambar upa suhut. Laho pasahathon i ma songon di sosialta. Jadi molo hami mandokkon tu hamuna, tarlumobi ma di penganten, sai anggiat ma tutu. Parbatasan Santuari Arapintu namanya kan? Parbatasan Santuari Arapintu. Tarlumobi ma di tongatonga ni keluarga. Keluarga si. Ni on ma jambar upa suhut. Tarlumobi ma sian hita na ra maranggi. Jadi na ro sian dison, sian parbuluan. Jadi manang na tu dia parbuluan pasahatonmuna i. Tonggi ma inna tu gula, ansim ma i tu sira. Parbuluan. Nami tu hamuna. Nga dia, nga dia si Manik Partarakto. Jadi songon i ma ni. Amanguda. Nama laho nami. Asa hupasahat. Nga dia amanguda si Manik Partarakto. Ro do bereng nangkaning. Ni on jambar upa suhut amanguda tu hita angka na ra maranggi. Tiap langkahku. Pemuda Remaja GPdI. Boha hita na marhahamaranggi, adong dope jambar upa-suhut na so sahat. Las ma roha ni kaka dohot abang mangida roha. Hari Arab itu nangkaningan nunga sahat kan? Adong ma jambar panambol di hita. Dalam ikatan, bersatu dalam janji, sehidup dan semati bersama. Suka duka, menangis dan tertawa, mengisi hari esok yang bahagia. Tuhan persatukan dua hati anak manusia dalam pernikahan yang kudus, yang diberkati. Tuhan persatukan dua hati. Dia ma jambar upa-suhut tu na mangamai boru nami. Na mangamai. Dia ma jambar upa-suhut tu jabu hasaran nami nangkaningan. Jabu hasaran nami na ro sian Simalobok. Dia ma jambar upa-suhut. Doa kami selalu bahagia selamanya. Salam dari kami, doa kami selalu bahagia selama-lamanya. Berbagi suka duka, menangis dan tertawa, mengisi hari esok yang bahagia. Tuhan telah satukan dua hati anak manusia dalam pernikahan yang kudus, yang diberkati. Tuhan telah satukan dua hati anak manusia dalam pernikahan yang kudus, yang diberkati. Salam dari kami. Dia ma jambar tu hahaanggi ni namboru nami sijalo parorot. Piga nai anggi namboru nami sijalo parorot. Ama ni Imo Situmorang. Hahaanggi ni sijalo parorot. Selalu bahagia selamanya. Dia ma jambar upa-suhut tu hahaanggi ni sijalo pariban. Boru nami sijalo pariban. Angka na martinodohon, nangkaning dohot do na sahat dope. Songon i ma satu patah dua kata sian hami, mauliate. Mauliate dipasahat hami tu kakak nami. Di tingki on, amang parmusik nami, laho pasahaton nami ma sibolon nami tu ibebere nami on. Tu ibebere, nga sahat. Ihuthon damang ma lagu nami. Pariban dari Kota Jakarta i. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Asik. Walau ragu melangkah, ku berikan. Asik. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Asik. Kau balas dengan tawa. Namamu Mona, pariban dari kota Jakarta. Asik. Tak kusangka dan tak kuduga bertemu denganmu di sini. Kuharap kau masih sendiri, jadikan belahan hati. Iyo. Jangan pergi, tetap di sini, dengar kudendangkan lagu ini. Saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah. Nion ma jambar tu natuatua na huboan hami. Natuatua na huboan hami, sian Simalobuk. Jangan pergi, tetaplah di sini. Natuatua na huboan hami, natuatua paradaton na huboan hami sian Simalobuk. Suara hati, suara hati. Jambar tu natuatua paradaton na huboan hami sian Simalobuk. Ia, sambil ma dipasahat angka kadona. Olo. Walau ragu melangkah, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Nion ma jambar tu pamarenta setempat na huboan hami sian Simalobuk. Pamarenta na huboan hami sian Simalobuk. Pariban dari desa Simarlobu. Iya, ya. Kota Simalobuk, ate. Na huboan hami sian Simalobuk. Nion ma jambar pasuhut tu parhalado ni huria hasuhuton na huboan hami sian Simalobuk. Parhalado ni huria. Parhalado ni huria. Kuharapkan saat nanti cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. Iya. Molo ma dipasahat angka kadona, marsisalangan ma. Disalam lah, disalam pengantin. Iya. Tu STM na dohot ni hasuhuton. Iya. Nion ma tu pungu amparna. Gabe punguan na so tarjou. Hita angka na marhahamaranggi, adong dope na so tarjou? Nunga. Amangboru, ia ma tulang ni hela nami. Horas, horas. Di Grisim na adong di perbatasan. Mandokkon tu hamuna, selamat berbahagia ma di hamuna. Selamat menempuh hidup baru. Jadi keluarga yang berbahagia, yang diberkati oleh Tuhan. Jadi hami songon mewakili sian gereja perbatasan, mungkin ndang pe sude hami hadir, naung dison ma hami ate. Dia nasida. Jadi sian las ni roha nami, dipapungu hami do songon di hamuna. Kado nami tu hamuna. Sian anggi nami gereja, molo tung pe BPD, parpudi, ala termasuk pargomgom ma. Bondar pelayan na ro sian hari itu do. Maka hami turut sangat berbahagia di pesta pamasumasuonmuna on, Sai anggiat ma Tuhanta na mamasumasu keluargamuna, jala ditambatambai Tuhan angka pasupasuna tu hamuna, tubuan anak, tubuan boru hamuna, jala donganmuna ma i saur matua. Tung songon i pe hata sian hami, songon mewakili kaum ibu na adong di hurianta perbatasan, dohot donganmu saulaon di tonga ni hurianta i, las ma roham da inang. Tuhan memberkati, ditambai amang ma. Di haroro nami basa tingki on, na pasadahon pangidoanta do marhite tangiang, asa saluhutna pinarsinta ni rohamuna dipasaut Tuhanta ma i ate. Tung tangkas do huboto hami apalagi ni on iboto nami on, sinda nami on, tangkas do bereng hami jala di bagasan i do las roha nami. Jala di bagasan tingki on salas ni roha nami, hubaen hami do tong manambai las ni rohamuna. Ba, dohonon nami ma i, sai tu ansimna ma i songon daion sira, tu tonggina songon daion gula, alai sisihon otik ongkosmu, sahali sabulan melayani songon nesa ni, kan i do kan? Pos do roha nami, alana las sian do roha nami di pelayanan ni itongku na saleleng on. Jadi, pos do roha nami ingotonmu hami na di sana ate. Jadi, songon i ma jolo hata sian hami, langsung ma pasahaton. Tung songon i pe annon na boi tapatupa hami, asa dohonon ma songon hata ni situatua, asa di na tinopa ma i hodong las ni ruma. Tung songon i pe haroro nami dohot pambahenan nami, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Jadi tambai, adong tambai. Mauliate ma di Tuhan, berjalanlah pernikahan kalian yang sudah disertai Tuhan. Satu hal permohonan tante buat kalian, menjadi rumah tangga yang bahagia dan siap menghadapi tantangan ke depannya. Firman sudah membodali kalian, telah dipondasikan. Besar harapan kami, kalian menjadi teladan contoh di daerah Sigalingging dan di gereja GPdI Filadelfia. Layanilah Tuhan sinta dengan penuh kasih seperti apa yang sudah kau kerjakan di GPdI Grisim di perbatasan. Jadilah kamu jadi berkat inang di keluarga Sinaga. Hanya itu tante pesankan, tetap setia, berjuang, melayani Tuhan, mengasihi Tuhan. Salinglah kalian menerima kelemahan yang satu. Sempurnakanlah kelemahan Sinaga dan sempurnakan jugalah kelemahan si Sinta boru Pasaribu Sinaga. Jadi saling menerima kekurangan kelemahannya. Hanya itu pesan tante, tetap setia melayani Tuhan. Jadi nunga hami ro angka sidang jemaat mandok mauliate, manambai otik, permisi otik tante, asa parjolo do hami mulak, ala om hurang sehat da inang. Nah, jadi tung pe nuaeng satu akhir tante ndang dison, karena di barison, nga iboto ho be saluhut kondisi ni om Bapak Gembala. Jadi hurasa songon i ma, sai Tuhan ma na mandongani dohot na mangurupi mangalehon gogo di rumah tanggamu. Saut ma di angka pergumulan misi visimu di tengah-tengah keluarga rumah tanggamu. Jadi hurasa i ma di keluarga besar Sinaga, Tuhan Yesus memberkati. Haleluya. Nami, ala ro ma hami pasahathon silua nami. Baen ma endena Kasih-Nya Seperti Sungai. Iya, iya. Iya. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus, aku mau mengikut Yesus selamanya. Di laenami si Marli ate. Di gokhon dohot joujomuna lae sahat tu punguanta, i ma atas nama kelompok tani Pahontas. Ro do hami dison lae, alai molo tung pe torop so piga, ndang boi 100% songon na tangan-anganhon, boha baenon lae, sonari situasi terbaru, mempunyai kesibukan masing-masing. Siala ni i ma lae, sian hami pengurus manang anggota kelompok tani Pahontas mandokkon selamat berbahagia ma, selamat menempuh hidup baru. Molo na sian anggaran i, hita do na patupahon, jala laos di hita do. Tung songon dia pe annon na tarpatupa sian kelompokta, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimu. Molo tung songon i pe hata na boi tarpatupa hami sian atas nama kelompokta, ba las ma rohanta, Tuhanta Debata ma na manggogoi pasupasuna, songon i ma ate lae. Jadi songon i ma di hamu na malo nami. Ala naeng jalangon nami ma na bona hasuhuton na partingki on, baen hamu ma na hombar tusi. Leleng sai hupaima-ima na tinongke ni roha, matua ndang so ro. Horas. Horas. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhan. Di tingki on pe ro do hami nantulang sian dongan saringkatmu, i ma saringkat dos roha na tapatupa na adong di komplek onan on. Parjolo dohonon nami, hami sian anggota saringkat di na manghobasi ulaonta di bagasan tingki on. Mungkin sahali godang do angka pangkurangina, alai nantulang i dope na boi tarpatupa hami di ulaonta di bagasan tingki on. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on di angka hahurangan i di SDM-ta i, apalagi ma di panghobasion, lam tu sigopna hita tu joloan ni ari on. Lae pengantin dohot inang baoa ate. Mudah-mudahanlah jadilah rumah tangga yang baik. I hamuna na dua, so inna sian haposoon, hot ma hamu di parrumatanggaon. Mungkin nangkaning nga adong be dibege hamuna hata poda di bagas joro ni Tuhanta i, jala pahusor-husor hamu ma di bagas rohamuna, asa gabe boi na gabe modal di parngoluon siap ari. Khusus tu hamuna na dua ate, santabi laengku, asa giring-giring ma inna gosta-gosta di dolok ni Purbatua. Tibu ma hamu mangiring-iring, tibu mangabing-abing, tibu mangompa-ompa, jala donganmu ma i saur matua. Nantulang na basa, di dos ni rohanta i adong do tapapungu songon kewajiban ni saringkatta i sian dos ni rohanta do i. Hea do hubege didok natua-tua, tinallik andorung bontar gotana. Sisada anak do hita, sisada boru di na sasaringkat on, tung pe asing-asing marganta. Di dos ni rohanta i, i ma nuaeng na naeng sipasahaton nami tu nantulang. Nantulang na basa, songon dia pe annon na boi tarpatupa hami di ombas on sian dos ni roha ni saringkatta i, ia tung tu gula pe sai tonggi ma tutu parniahapanmuna. Ia tung tu sira pe sai ansim ma pandaianta tu joloan ni ari on. Songon i ma, songon sian iba pribadi ditambai dongan pengurus. I do ate. I ma amang na malo nami. Naeng pasahathon nama hami di dos ni roha nami di ombas on tu na guru suhut. Baen damang ma amang na hombar tusi bah. Ye. Unang, unang gait be barito. Unang, unang erget be barito. Sotung, sotung las buruk awan on. Sotung, sotung marhamu awan on. Hona ma bunga di ate-ateku ito. Unang, unang gait be barito. Unang, unang erget be barito. Sotung, sotung las buruk awan on. Sotung, sotung tarhapur awan on. Hona ma bunga di ate-ateku ito. Marngagut pe olo aku do, holan Ahu mual tio binatu panohatan. Baen damang ma sitio-tio, baen damang ma tu hasahatanna i. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasan. Horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Mauliate ma, horas. Di hamu dongan. Di ari na uli, di ari na denggan on, di partangkok ni mata ni ari on, tama do hita marlas ni roha jala mandok mauliate tu Debata pardenggan basa i. Ala nunga be martamba-tamba di hita angka partondongon, na marbonsir ma i naung marhasohotan borunami i ma boru Pasaribu dohot beremuna i ma helanami. Siala ni i ma di hamuna haha dolinami, nunga hujalo hami be sinamot na balga i sian pamoruonta marga Sinaga. Ala ni i, dison dipasahat hami sinamot ni borunta i, i ma tanda naung sisada boru hita. Marhite on i ma haha doli, tu joloan on. Molo tung adong ulaon las ni roha dohot di angka juk ni roha tu joloan on di pargellengonta marga Sinaga. Molo hamuna di jolo, hami ma di pudimu. Molo hami di jolo, hamuna ma di pudinami. Molo di jolonami on, boru Pasaribu do. Alai molo di jolomuna, boru Simamora ma. Marhite on i ma molo tung songon dia pe na boi tarpasahat hami di sinamot ni borunta i, las ma rohamuna. Tung pe songon i na boi tarpasahat hami, sisada hamauliateon ma hita tu Tuhan i nang tu amangborunta. Songon i ma hatanami, mardongan mauliate. Gabe amang doli. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hamu suhut paranak nang songon i suhut parboru. Dison dipatupa hamu do tu hami jampar, i ma jampar tintin marangkup. Anggiat ma tutu marhite on martangiang hita, asa tor marurat ma tutu ibotongku nang laengku, asa dohonon ma tutu songon hata ni situatua. Iring ma tu gostagosta tu boras ni singkoru, sai tubu ma laengku dohot ibotongku mangiringiring huhut mangompaompa. Emma tutu. Jadi marhite ulaon sadari on tutu, sisada anak sisada boru ma hita di ulaon ni pamoruonta di ari angka na mangihut. Jadi molo tung songon i pe, ito, molo hami dison ibotomu, i ma tulang ni na mangalap ho on, hami ma tulangna. Molo hami Simamora, molo di hami ito, boru Simamora do ho da ito. Jadi molo tung songon i pe hata saotik sian hami, nah, ba sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna tu hita tu joloan ari on. Mauliate ma. Songon i ma na malo nami, asa di bagasan dame na sian Tuhan i hami, baen damang ma na hombar tusi. I do. I do. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Nunga udut be hami dohot parboruon mandapothon hamu tulang ni pangoli on, na laho pasahathon Dapothon tu hasahatanna. Leleng. Leleng hita mangolu, sai sahat ma tu parhorasanta. Horas.